Республикӕйы сывӕллӕтты рынчындон рацаразыны фарста хаст ӕрцыд социалон-экономикон райрӕзты планмӕ. Ууыл Битарты Вячеслав ӕрныхас кодта Уӕрӕсейы ӕнӕнизхъахъхъӕнынады министр Вероника Скворцоваимӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад бакуыста мадзӕлтты номхыгъдыл ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты план хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуа 2020 азмӕ. Ӕнӕнизхъахъхъӕнынады райрӕзт у вазыгджын фарста ӕмӕ йын аразын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕ, цӕмӕй материалон-техникон ахадындзинад уа нывыл. Сывӕллӕтты рынчындон цӕмӕй хаст ӕрцӕуа уыцы планмӕ, уый у сӕйрагдӕр фарстатӕй иу, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Брытъиаты Феликс, мобилон хабӕрттӕ Ирыстон ТВ.